Quai cheu ei Maria. Ella semeglia ses geniturs. Ella ha ils egls della mumma ed ils cavels dil bab. Quai ei aschia tier carstgauns ni era tier animals. I dat ina mischeida dil bab e della mumma. A quai ha da far cun nies plan genetic. Nies tgierp consista numnadamein ord ina massa cellas. A mintga cella sa exact co ella ha da veser ora, perquai ch'ella ha in plan en siu coc. A sche tut las cellas han exact il medem plan, lu datti ina copia, in aschinumnau clon. Cunquai ch'il clonar ei fetg complicau, sa ei fetg bia ei falliu. Scientists han gia fatg da quels experiments cun divers animals e savens han quels viviu mo cuort temps, perquai ch'els havevan malsognas. Ed ord quei motiv ei clonar carstgauns è scumandau. Il risico che tgi savessi falliu ei semplamein bia memia gronds. Mo quei buc la suletta raschun. La damonda ei sch'ins vul semischadar en aschi fetg ella natira a producir carstgauns ch'han il pli perfetg pusseivels. Il prighel ei ch'ins giavischass lu co in carstgaun ha da veser ora, per exempel mo cavels blonds a mo ils brins. Aschia che tgei auter vegness buc acceptau. Da l'autra vart vegn detg che cun clonar cellas seigi pusseivel d'emprender dapli sur da quellas, ad aschia savessins forsa curar meglier malsognas.